How many people notice about the gift wey dem wan give Mary? Say dem don dey change mouth. Yes, na wetin we wan come talk about for here. Na im be this one. Hello guys, hello my country people. How are you all doing? It's your girl Tessie One of Paris. If today is your first time seeing my video, please do me a favor and help me to share this video. Put love and like so that Facebook go recommend this video to many, many people wey e go support this girl. Blogger, Mary fans and Mary lovers, I appreciate all of una. I dey see the work wey una dey do, but make una no because of one thing, una come decide say the gift wey una suppose to give this baby girl, una come say no because e no comot for Lemo house. Na that one we wan talk about. Una just dey talk say Mary leave Lemo house, Mary leave Lemo house. E dey painful the way wey Lemo take dey treat Mary. Una dey feel say because na orphan, Mary no get anywhere wey e wan go. No, no be say if Mary wan comot, Mary no fit comot. Mary dey consider two things. Mary no want make e lose Lemo. E no want make e get breaking marriage. But dem say breaking marriage is still better than you go come use your head take kpai for the marriage because of Lemo no dey serious. Ha! This matter, I no know where e dey go, I no know where e dey come. Concerning the gift wey una wan give this baby girl, make una no because of Lemo or because e no comot for Lemo house, una go come talk say una no give am the gift. Because Mary na one kind person wey e get good heart. Yes, if you get Mary for friend, you go know say you get person. I come use this opportunity take beg all the Mary fans, all the Mary lover, anything wey una wan take support this girl, make una no hesitate. Make una support her in any way, and then na God na e go still give you your own blessing, no be Mary. Because I no see any reason why una go talk say, see wetin una wan give Mary. At the end of the day, una come dey still dey talk say because una tell am make e leave Lemo, e no leave Lemo, because of that one, that gift, una no fit give am. No. If you give am the gift, e go still stay. If you no still give am the gift, e go still dey Lemo house. If you wan comot for Lemo house, no be your mouth e go take come out, no be my mouth, no be the viewers, no be the commenters, because Mary na im wear the shoe, na im know how e take dey pain am. Na wetin I get, me I come tell una say make una give this girl time, make e still dey endure. Maybe with time, Lemo head go reset. Una see say since few days now, I no dey talk about them. E get video wey I just see now, I say me I still put my own contribution for inside. Lemo dey do good thing? No, e dey do Mary hurt. I believe say na that still the same, the way wey e take dey hurt am, na e dey make many people come dey para for Mary. Say no, dem dey tell you make you leave this guy. You no wan leave this guy. You still dey here. What is your problem? What is your point? If Mary na your sister, you go advise your sister say just leave this man like this, since e just dey give you gbas gbos. Upon everything wey e dey happen, una hear for Mary mouth. E say Lemo never raise im hand take slap am one day. Upon all the shout wey Lemo go dey shout, no be woman beat am. Una still remember that one. Mary na person wey blood dey flow for im vein, and then na good woman. See the charity wey e dey go do, see the people wey e feed. God go bless whosoever that sponsor that charity wey dem go do. God go bless una. I go do video about that one. So make una leave this girl alone. If you get any gift wey you wan give Mary, abeg, no forget, give am. Yeah, if you give am, God go bless you. Make we no forget about the time wey we take dey together, all this fight. Make una give am anything wey una wan take support am. Share this video for me. I remain your humble girl, Tessie One of Paris. Share this video.